Haleluya. Bona nani ivesi laka 20 22. Awu noma kucala lapha ku 21. Davide wefika kuSawula wangena emsebentini wakhe. Sawula wamtsandza kakhulu Davide waze wambeka nekutsi abe ludzibi lwakhe. Bamthatha njengomuntu ocashiwe David wangena emsebentini wakhe. Angibe satshela ukuthi wena utohlabela la. Wena utokhulula Sawula sele tintfo timyekele. Nabe sokumbhasha tintwane nasadvosa lendvumiso uva ngaso tintwane se eh, sekukuyekela kusathi ibhasha. Kaningi lokusi uDavide. Oh Nkosi yami chubeka. Sawula wabe sewuphumela ligama kuJese watsi, Ngicela kutsi uvumele Davide kutsi asale asahlala lapha emsebentini wami ngobe uyangijabulisa. Cabanga emsebentini ucashiwe ucashwe sasebenze kwekhuda imimoya ngendumiso sine siyehluleka ukuthi lizulu alicasha nkosi yami lithanda umusa igrace lizulu nje ngendumiso noma nini ukuthi overdose phela endumisweni ngisho ngabe ungavuka kangaka ebusuku noma uhamba endleleni noma ungentani wazindla ngelivu wahlabela kuthi kuthiwa sewuso-overdose leyo ndlela ufuna sotaba nekugula ngokuthi somkhonde kakhulu uNkulunkulu ayikho noma bowuphuma endlini wasina ubuyela endlini na usuyabuyela uvese usikuthandaza uvela uthandaza ayikho i-overdose nedi kuphila livi ngilolo komgcobo phila ngelivi haleluya funda ufika ekugcineni Kwakuthi njalo nje Sawula nakahlushwa ngumoya lomubi ovela kuSimakadze. Eyi Nkosi yami. Davide bese uthatha ihabhu yakhe uyayidlala. Ahlushwa ngulomoya lomubi lovela kuSimakadze bese Davide ukhunta umoya lomubi lovela kuSimakadze ngekwedzelela kwaSawula. Abetha ngayidlala bese kuba nebungcono kuSawula ative asangcono nemoya lomubi usuke kuye. Kwesikhashana Utivuncono kwesikhashana kanti lento ufuna iphume ibe ngekho. Likhambi uKristu Jesu unamathela kuye. Bese lento iyakuyekela. So aba nesikhathi nje sithi vele ngihle ngibulala inhloko nase nje ngibulala inhloko la angifuni ukujwayela angifuni nje ukujwayela mina lenga lengabekelwana kuphila emtimbeni wami. Funa yathi ukuthi lento la ifuna iphile emtimbeni wami. Uphila Kristu. Naye into okhemba kwesikhashana ngiyatshasa kusiko campsite la. Asingamvumeli uNkulunkulu azayekele letinto labe tingasito tethu ngokuthi sine sesikhweshe uNkulunkulu. Ngalesinye isikhathi uhlaseleke wena ngendlela ongahlaseleka ngayo kumbe bakhuluma kumbe bakhuluma bebendani kumbe kuningi nje lokungenteka empilweni abese ubekuzidla ngale nto lenteka empilweni yakho nakukhwesha uNkulunkulu sathane sowufaka umoya lomubi. Bozindla ngaleti tinkinga takho letikuphethe awuzindli ngaNkulunkulu. Ngalesikhathi kumele si ngesikhathi uhlasele kunatinkinga ubowuvula lo mnyango uvume lo mnyango uNkulunkulu uvuleke uphendle noma bese ukhunukwane uvele nje ufuzule uze uvule lo mnyango uthi Nkosi ngiyacela kukuva ngiyakuthanda mina nangiva sengihlaselekile ngiye bese ngikhuluma lamagama eh sengithandaza ngiye ngayingalele mhlawumbe egamelo la ngikhona khona ngise babe kunyele kodwa uthi ngiyakuthanda akunanzi abasekunana kusathane babathi ukubekile uncingisile but mina nekunyele kwati ukuthi ezulwini kuthathu basekhaya ngiyakuthanda ngiyakuthanda nje bunye basekhaya ngiyakuthanda ekhaya ezulwini babe ngimi nawe nalamuhla lokuthi kunana kulokisha kodwa mina kunyele kwati ngiyakuthanda Ngicela ungiphe amandla okuchubeka ngikhone ukukukhonda ngafeli kulesimo lesi angifuni ukufa ngafi isikhathi sosingendlule mina uNkulunkulu ngiyamthandaza ethi angifuni lokhu angiceli nokuthi angifihlele nasamfuna avele angitshele njenganangiHezekiya le ngathi usibeka athi usabani-ke asatshelwe uNkulunkulu hey lo usathi yonke into ulibeke kahle senda sengakuthatha inkosi Hezekiya yabe siyiflathele mina nkosi ngikukhonde kahle u nebe ngajabula ngizele edlule ekhaya Ngitshela ukuthi ngihamba nini? Ngihlushwe yini? Ngoba kwami nje ngihalala. Halala. Halala mina sengiyahamba ngiya kubaba. Mina benove nje bese ngiyabatshela ihlobo tami hatsalani nikhona uNkulunkulu. Mina sengiyahamba. Sekuthiwa ngilungise konke ngumusa loyo. uNkulunkulu. Namhla ekuseni ngalawo magama. Bekusungamniki isathane ithuba aze uNkulunkulu akuyekelele. Bese kuba netifo etakwenteka empilweni yakho ugcine sowutejwayela. Uzwe mina mina sekwaba nalokhu nje empilweni yami. Mina ngiyazi vele kunesikhathi la ngiva khona ngathi impilo yami nje vele angikhona iphila nebantu ngathi ngingahlala ngedwa eh, vele nje ngingakhona angikhoni nje kwenta lutho. Sakuthola sitha. Safaka umoya sitawuchubekisa lo moya. Ngoba Sathane uyabuya atohlola nabe ukuthi ukhethe Jesu. Ahle atohlola ukuthi la kule ndzawo leyatshenyelwa nguJesu kude nangabe iyamisa eceleni. Haleluya. Njengana indzaba nayiya. Cokela ngolomnye umzalwane. Uthi manje uthengisa indlu. Kule ndlu ayithengisako soyahamba yini yokwakha kulenye live. Nakayithengisa lokufika lo munye uyayithenga le ndlu yinhle. Eh uyambanikana ke imali. Lolo thengisa le ndlu. Ukhokha konke kwakhe. Ushintshe indlu nje but bekunesipikile elibonzeni. Lebe kasishayela ngoba siyaphi phela emakhaya vele anato elipikile lamanje. Kwacela ukuthini? Ubeke nethombe takho. Kwakunesipikili leyo ndlu leyo lapha elibonzeni. Wathi kulesipikili wathi okay ngiphumela konke but ngicela ungivumele ngishiye najazi lami. La kulendlu. Lolo othenge lendlu ngekungadi ukuthi lijazi liyini abuke lijazi limalula lingenalutho linemakhwikhi nje kuphela wamvumela waligaxa enkonzeni wahamba lo nemali wothi philele laphila khona wathi ngicela ukungivumela ngihle ngibuya ngohlala lejazi lami ngilolivusela Yosinendoda lethenge le ndlu kude inkinga. Ubuye wena umuntu ovusela ijazi lakho. Ngoba ngimhlupha ngani mina ijazi lapha elibonzeni mina ngibekele konke kwami la ndlini kude wasikude mina mntana angilifaka ekhabetheni lakho angifani sawudrop uthabo hlala lapha. Ahlabuya ke lo babe loya lo shiya ijazi. Nakabuya akhulekele ekhaya kabani yebo athi no manager ijazi akubona sithi intfuli ngimthinti thinti. Cabanga sathana tokuthintitha into layifaka empilweni yakho. Ahlabuya toyihlola ayithintithe. Lo wayishiya mzukwana uvuma Kristu Jesu washiya lento sabokudoba ngayo sathane abokwendalivunze ngale mfo leyo. Isinendaba beyibuya le ndoda. Ithenga i-chicken dust, ithenga obhanana, beyidla ibaphethe. Nayifika lapha kule jazi ifika ithi ah kude nje lokuningi ngilawumane mane ngifaka lamakhukhwini, ngifaka lamathambo nalabo macembe abobhanana longacabanga leyo beyikudla nje ifika iyakufaka lamakhukhwini ithi ha jazi lami lisekahle lisekahle ijazi lami ngiyabonga ndoda ukuthi solawa walisusa ihambe le ndoda iphinde ibuye ngalenye ilanga abathi lolu vala tibuna landlini nalisusa abathi usicabanga ukulisusa alibeke ngaphandle asinangachamuka le mvutha ngoba ngavuma ukuthi ayishiye le jazi leyo chamuka ikhanza le jazi seligacele ngaphandle esihlahleni haleluya babe bathola ilift labane lapha emotweni bokudilitha le Ngathola ilifu lapha emotweni ngani lo mntu kaNkulunkulu uyabhema strong. Le jacket kwasekunuka yonke le moto. Nakwehliwa ngoba wayikhohlwa kwaphetha sikhokha ibekwa la ngentulo. Ngoba songasibhema wonke lo la ngephathi emotweni. Yini sizathu ukusele ijazi. Sonke sesiyabhema noma ngabe awulafi kwa uyabhema. Na ugibele nayo imoto. Lagcina likhokha vele kukhonjiswa ibona simane sifike la tabo shaya umoya khona. Sathane wabalicile. Wena ukuthi bantwana baNkulunkulu nabasibakhetha Jesu Kristu ashiye izondo. Ahlate ukugcusha Sathane la kulezo nto oyivusela ashiye lobo nhlintiyo lengasiyo yaNkulunkulu. Ahlabuya Sathane atovusetela emanga lenhlintiyo avusetele kuzonda abantu avusetele kukhuluma kabi bantfu avusetele kungatixoleli kwawena ungendlulisi tintfo uvindo soluyoyibeka toti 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 ngihlale ngisho sebekukhuluma ngavosi kwenza kanzima kusebuhlungu ngisho ukukhuluma ngakho khulumela kwakho umuntu losohleti lapho engathi niyemvundvo. Nayo inkinga yomuntu lento akusidedeleke moya lomubi uhlale kuye ngoba uhlale inhliziyo yakhe ayimvukelekeli uNkulunkulu noma athi uyamkhonda noma singahlabela phansi asi ngase ngingafana ngingcwaba manje lase transformation no sitawungcwaba wena utabuyele ngaba yile sihlabele thina size sigede libhokisi shaya tingitali lapho baze bathi ha besemshadweni bekumnazi bantu wena ukuphi Ngoba ngifuna idlala ngaNkulunkulu nami ngakholwa ngikholwe nangahlula no funa ushiya just isilenza bawa wahamba isikhathi yagcina seyicasuka le ndvodza lo mnikati walendlu naye ibona seyiqhamuke engasayijabulela iyayijabulela kwekucala tovusela just ifike ifaka lokuthile mhlawumbe kwesibili yayemukela naseyiqhamuka beyingasayijabuleli ngoba ihlushwa lijazi etalikhokha ithini khuluma nemnikati welijazi usawusalifuna ijazi lakhe akalithathe kwakulula uthatha ijazi umnika umnikati walo lolo wetwalo wakushiya esipikilini nawunika Jesu lendlu lengumtimba wakho lendlu lempilo yakho msawuvuma ayiyamise info lethi tata kudosa ngayo sathane ngoba uyokudosa toti ngamuva bomnazi bekukholwa angifuni kufika la khona mnazi bekukholwa mina ngingamuva ngibuva anakhulunywa nje ngenkolo yaJesu ngiva ngazi ukuthi ngabe hayi bese ngifile nje ngikhumbula ngithi Nkosi yami utawufika nini kwelisotho khona babo wami vemnanzi hayi singihlala kabule ekhaya ngihlala kulo ngihlala kahle kumnanzi but tewukhonta babe hayi futhi ukuthi ngimkhonta nami la kuphela ngiyamkhonta nalena ngoba lapho kude lokuthi 24/7 nje noma ngikuphi sho ngishanyela libala but lo kutohlanganyela ungena singithi Nkosi asasidavide ngajabula nakuthiwa angiyendlini yaJehova ngoba ngila ngifike ngive mnanzi khona haleluya ilelo livu laNkulunkulu bonga just nabo nejazi leli balifudu usho besenza banga sibakhulu hey nawe sokhula kakhulu izimali imali washiya jazi sathane libonze nolunguwe lendlu lenguwe mhlawumbe kwekhuta kudosa ngale jazi lakhe asana sokhula kakhulu ungasakwenti lokho abantu abesabathini batakubuka laba imindeni yakini bulela imindeni yakini ngaphuma emndenini wakithi ngaphuma kusho kwakami ngoba umndeni utakudosa mani utakudosa mani uthi khanze uphahla angiphahli mina kodwa uthi khanze khathi baphahlile unabo le bosela tinyama tabo awusho sinelanga linye sonke ngigcibela namhla niyakusasa esontweni nalo lijazi ugqushwa amathambo labolile ngakhetha kwaba kunye ngathi bangizonde Ngizamane bangizonde ngize ngidlule emhlabeni nangilawonda Kristu. Jabuliswa ngilokho. Nena ngilawonda Kristu nje nginte kumngani nasekwentiwa baba wami. Hayi no. Anginaye. Nase kumele ngente baba wami anginaye. Yini le kwenta ungakhoni? Ukukhonta uNkulunkulu uve uphelele. Uzofisa singangifana namake bani. Ngasingangifana namake bani. Yini wena ungabi nguloku lafuna uNkulunkulu ukuthi ube ngikho. Buka sijazi kwasala kini. Noma kwakuthi usheshe uthukuthele ungathintwa nje soyabhamba mina vele angisakhoni mina vele angisakhoni uyabuya sathana toletha lokunye kuthukuthela okungetulu la kule jazi akufake uyohlala uthukuthele ngakhona ukumkhona ngokho thukuthela uzojube kudla wena ungadli ungakazili wena ungena kufasting ungathandazi Wahlala naNkulunkulu uthobile. Baba sebakunantiya lapha ngikhanu kunemanga. Gcineni inhlitiyo. Kunejazi lasala elibonzeni mzukwana nika Jesu lomthimba. Kwasala jazi kwethuba. Mthaka kwento imfona wendlulwe esenhlitweni yakho. Uyohleza mina lo mntu loyo banwamela kuthi vele nje ngangiyakholwa.